taddart n Lqelɛa At Ɛebbas. D wa i d almus, d taqubbet ilmend n Mḥend Lmeqrani ay sebnan drus aya. Taddart-a meqqren deg umezruy ssawalen-as Tagelda At Ɛebbas, Slaṭna At Ɛebbas, At Meqqran, Taqliɛt, Lgella, Lqelɛa Taɛeṣṣamt, yakk Lwannuɣa. Ispenyuliyen ssawalen-as Reino de la Bez. Aql-aɣ di tlemmast taddart, nettnadi ɣef umeddakel-nneɣ Ǧamal Seddiq, mmi-s taddart, twacult At Meqqran. Ça va ? لاباس؟ بخير؟ الحمد لله. D lɛada ar At Meqqran, win i d-ikecmen taddart, iqerreb ar tmeqbert, iwwi-d ad iɣer lfatḥa, ad isserḥem ɣef imawlan d lejdud. Ǧamal, aql-aɣ dagi di tmesgida, di tmeqbert n twacult At Meqqran. Dagi akk i ttumeṭlen. Naɛam. Aql-aɣ dagi. Yesteched 5 may 1871, Kudyet Lmezdur, Wad Sufla, Lewwira actuelle. I tura, Ǧamal, anda nteddu tura? Anda ara ɣ-tawiḍ? Naɛam. Tura, wagi d lǧameɛ i yebna 1560, ad nruḥ ɣer lǧameɛ i yebnan 1515. Win i yessen lmemlaka n Dar Lqelɛa, yesqar, mamlakat n Dar Lqelɛa. Netta i d amenzu, netta i d amezwaru, i d ageldun, netta i yebnan la ville de Qelɛa. Ageldun neɣ Sselṭan Ɛebderreḥman n Bgayet, di tallit mi d-kecmen Ispenyuliyen, yerra-d ar lɛerc At Ɛebbas, yebna, yessuli taqliɛt-a aseggas n 1510. Aql-aɣ deg saḥat lɛalem, anda i ttbeddayen lǧunud iwannuɣen, c'est la poudrière, lxezna n lbaṛud. Temmug 1366 miladi. 1366. D'accord. Iwsawen ɣur-neɣ lmeḥkama n lɛesker, anda i sɛeddayen lɛesker i ixulfen, lɛesker i yedizirtin, lɛesker winat deg lmeḥkama. Ad ḥekmen fell-asen, inat-nsen n lḥebs. S lqanun, la cour martiale. La cour martiale. Lmeḥkama lɛeskariya. Lmeḥkama lɛeskariya. Akka. Hatta le noyau, winat n lqelɛa historique. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ǧamal. Ad d-nmekti imeddukal deg umkan-agi qqaren-as deg tektabin, deg udlis, ad t-id-nesmekti, qqaren-as la place d'armes. D annar n leslaḥ anda i ttqeddimen iserdasen, anda i ttbayaɛen sselṭan-nsen. Amkan-agi, ad t-id-nwekked, yesɛa ṣṣada, l'écho. Qelɛa. Qelɛa dagi deg lǧameɛ-agi n Ccix Ḥmed Useḥnun. Ḥmed Useḥnun. A Ǧamal, i dagi, anda nella akka tura? Aql-aɣ dagini, deg tqerrabt. Uẓekka-ines dagi, dagi. Ḍḍariḥ-ines da. Naɛam. U d tagi diɣen, d tameqbert akkit, lɛuqal, les notables du village. 5 siècles. 5 siècles. D'accord? Ar tura ur d-beggnen ara Seḥnun. Llan wid d-iqqaren 1516, 1518, yeɛni ulac tira, ulac kra isaftaden ara d-ibeggnen tidet umezruy n umkan. Ḥmed Useḥnun yexdem leqraya-ines tameɛlayt, les études supérieures, à l'Institut de Yeḥya Lɛidli. Tmuqra. Tmuqra. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeḥya Lɛidli, c'est le savant, c'est-à-dire c'est une lumière à l'échelle du monde musulman. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D'accord. Ay imeddukal, asmi d-wwḍen Ispenyuliyen ar lebḥer n Bgayet, sinna aṭas i d-yuɣalen ar tudrin-agi, ar At Yeɛla, ar Ganzat, ar At Ɛidel, la rive occidentale. Bac ad ssufɣen les Espagnols de Bougie. Tikwal ttdukkulen, tagerda n Kuku, tagerda n Ḥmed Lqaḍi, mgal Iɛutmaniyen, mgal Iṭurkiyen, deg Ddar Sselṭan, u tikwal ttemxaṣamen, ttnaɣen. Tigura yakk d ṭṭwaqi si yal tama, inut, ajdid, taddart. أشهد أن محمدا رسول الله. Si lqern 16 alammi d lqern wis 19, tagelda n At Ɛebbas teḥkem tamnaḍt n Ṣṣumam, Zziban, Wlad Nayel alammi d Ṣṣeḥra. Di lawan-nni, tamḥaddit-a At Ɛebbas teǧhed, teqwa, tennuɣ d Iḥefṣiyen n Tunes, d Ispenyuliyen, d Iṭurkiyen n Lezzayer, u tikwal tettemxaṣam mgal tagelda n Kuku n Ḥmed Ulqaḍi deg Igawawen. Aql-aɣ di tqacuct deg udrar, dagi qqaren-as Taqerbust. Di tqacuct deg udrar, lqelɛa n At Ɛebbas, ugar n 1300 lmitrat n leɛli. Ɣef waya i semman lqelɛa. Ad nmeslay ɣef umezruy, ɣef tgeldunt i yellan dagi, slaṭen i iḥekmen dagi di lqelɛa n At Ɛebbas. Yakk i tgelda Iḥemmadiyen i d-nebda si Msila ar lqelɛa n At Ɛebbas ar Bgayet. Qqimet yid-neɣ, neɛreḍ-d inebgi lḥerma ass-a d Ǧamal yettwassen, d netta i d tacacit lɛerc, d netta i d-yettmeslayen aṭas, ssnen-t akk medden, yessen, yettnadi ɣef lejdud-is, ɣef laṣel-is. Ǧamal Seddiq. Merḥba yes-kum. Ad cekkreɣ ttelfaza lwaṭaniya i yi-d-iɛerḍen ɣer unat-agi. U cekkreɣ Iǧazayriyen akkit deg Lǧazayer d lɛalem. Ad sen-iniɣ merḥba yes-wen deg lqelɛa At Ɛebbas i iṣenɛen ttarix n Lǧazayer. Ǧamal, naɛam. Ad t-id-nwekked, Ǧamal, netta, ay imeddukal, d anaẓur, d amusnaw, d amnadi, architecte, physicien. Naɛam. Atan tura dagi la yettnadi, yettaru, iketteb. Keččini d mmi-s n lqelɛa n At Ɛebbas. Lḥaǧ Muḥemmed Lmeqran i Bumezrag. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ǧamal, i tura ad k-id-wekkdeɣ, ad d-iniɣ i yimeddukal d akken ur nettṭewwil ara. Ad k-id-seqsayeɣ, ttari-yi-d a Ǧamal s tugzel, deg leɛnaya-k, imi aṭas, aṭas temsal i nezmer ad d-nebder deg umezruy ur yettfak ara. Naɛam. Ttari-yi-d s tugzel, xaya Ǧamal. Ǧamal, uqbel ad as-semmin lqelɛa At Ɛebbas, sawalen-as Iwannuɣen, tamnaḍt Iwannuɣen. Naɛam. Naɛam. La terminologie, yeɛni, ilaq ad tent-nissin. Wannuɣi, Iwannuɣen. Yusa-d deg lweqt n les Numidiens. Mi tella la Numidie. Yeɛni, d tajazayrit 100%. Akka, Iwannuɣen, d acu lmeɛna-s? Parce que zgan deg yiwen umkan anda i ttɛeddant leqwafel, anda i ttɛeddayen lɛesker, romain, byzantin, akked winnat, ils sont tout le temps vigilants. Yeɛni, lazem ad ɛassen iman-nsen, sinon, atan ad Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ǧamal, imi d-newweḍ ar dagi, nḥewwes akka di temnaḍt-agi, nufa ay imeddukal aṭas n later, di lɣaba n Buni, lqelɛa n At Ɛebbas, llan iẓekwan n At Ɛebbas. Naɛam. Tigura llant, tigura i d-idewren f lqelɛa sur un diamètre de 70 kilomètres. Yeṭṭef lwilaya n Bgayet, lwilaya n Temsilt, lwilaya n Sṭif, lwilaya n Burj Buɛririǧ. Rebɛa lwilayat. Tigura-agi, ad bduɣ tigura n berra. Les portes de fer umi qqaren deg Wlad Sidi Ibrahim. La, tiggura n daxel-agi n temdint-agi kan, da. Tiggura n dagi llant rebɛa. Taggurt uɛji, la principale, ha-tt-aya. Le rempart, lḥiḍ-nni-ines zik, c'est à peu près 3 mètres l'épaisseur. L'épaisseur. Ha-tt-aya, yella teggurt deg udrar. Akka. Tella teggurt n lberǧ, tella teggurt n lɛessa. Tigi d rebɛa tiggura i d-izzin, inat nid d'aigle n lqelɛa, wagi usawen xlaṣ. Anta-ya. Akka. Et les falaises. Akkagi. Taggurt-agi iweṣṣef-itt-id yiwen, iɛeddan un voyageur, yenna-yak, lmedfeɛ, à gauche, lmedfeɛ. Yeɛni, ma k-tenniḍ imprenable, c'est vraiment imprenable. Semman-as l'imprenable, la citadelle imprenable. Llan wid s-iqqaren l'inattaquable. Akken i tebɣuḍ tewteḍ ur tt-id-tessawḍeḍ ara. La s lmedfeɛ, ula s iɛidiwen, ula s leslaḥ-ik. Rnu ɣer ɣur-s, llan wid s-iqqaren l'inexpugnable. C'est-à-dire, aṭas i d-ittmeslayen fell-as, wid i d-iẓuren akk amkan-agi. Yeɛni, di ddunit, nnan-ak ur nwala. Émile Carrette. Netta d afransawi. Asmi d-yewweḍ ar dagi 1840, yexleɛ. Netta d aɛsekri, d ṭṭerǧman n lɛesker n Fransa, yenna-yasen di ddunit-iw ur walaɣ ṣṣur am wagi i yesɛan tehri-ines a Ǧamal, yesɛa 3 lmitrat. Ǧamal, d acu i yeǧǧan tamnaḍt-agi si zik, akkagi, yiwen ur tt-iṭṭif, imi teṭṭaḍ aḍar-is. Akka teṭṭalayem abeḥri ay amdukal deg ccetwa, yezmer ad k-iɣḍel. Ah, ṣṣeḥ. Ur tezmireḍ ara ad tt-id-tawḍeḍ. La f uḍar, la s uɛidiw, la s leslaḥ-ik, ur tezmireḍ ara ad tt-id-tmassiḍ. Axaṭer ur tezmireḍ ara ad tɛeddiḍ. Nɛam. Akka a Ǧamal? Jusqu'à tili tagi ay imdukal, tbuciṭant, les tornades. Oui. Nḥewwes deg taddart, nufa acḥal n temnaḍin iwet-itt ssiɛqa, d ssiɛqa, yal lḥiḍ ad tafeḍ ssiɛqa. Oui. La foudre. Nɛam. Dagi d ṭṭaḍar-is-agi, oui, ataya i tt-iǧǧan qqaren-as s taɛrabt lḥeṣn. Lḥeṣn lḥaṣin. D taqliɛt, ur tezmireḍ ara ad tt-teṭṭfeḍ. Impossible. C'est une forteresse fortifiée. Fortifiée, imprenable, tout ce que vous voulez. Avant tout, elle est militaire. Amek i tt-id-weṣfen lmu'arrixin, a semḥeḍ a Racid? A Ǧamal? Qqaren-ak, yeɛni, ketben s yinat, la plus grande citadelle naturelle gouvernementale dans le monde. Uqbel ad d-tawḍeḍ ar teqliɛt-agi i yesɛan rebɛa tgura, llant tgura ar zdat acḥal d ikilumitren i yettɛassan ɣef teqliɛt-agi, imi qqaren tigura n wuzzal, biban lḥadid. Iṛumaniyen semman-as-t s tlaṭinit Montaferatus. A Ǧamal, acḥal n tgura i yellan, ɣef acḥal lbeɛd deg lqelɛa, les portes de fer? Llant xemsa tgura. Le cercle-agi nneɣ akken tjili estimé à 70 kilomètres de diamètre. Nis. Wilayat Sétif, le Guergour. Et la cinquième, Lexnaq, entre la wilaya de Sétif à Ilmayen et la wilaya de Bourj Buɛririǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ay imdukal, akkagi ad tfehmem d akken d luluf iserdasen n lɛeṣaker iwannuɣen, akken i sen-semman, i yellan di temnaḍt-agi, ttḥaraben fell-as, ttɛassan fell-as. Akka, a Ǧamal, tura ma tmeslayeḍ ɣef temḥaddit, tamḥaddit f lǧic, l'armée. Hḍeṛ-aɣ ciṭuḥ leslak n lǧic, les corps d'armée i yellan dagi, di lqelɛa. Naɛam. Les corps d'armée i yellan deg lqelɛa, llan tlata lenwaɛ. Nnuɛ amezwaru, wid umi qqaren zik iwannuɣen, yeɛni nezmer ad d-nini ayen at Itwertiran, Bni Yeɛla, Buɛendas, akka, Ǧaɛfra, It Ɛebbas, akka, Mẓiṭa, Mẓiṭa, wigi, c'est les fantassins. Yeɛni wid i yetteddun f uḍar. Lǧund nniḍen, manipulin les armes à feu. Voilà. Ǧamal, dagi aṭas i d-yettmeslayen deg umezruy d akken di lqelɛa n At Ɛebbas sɛan lkuca, une fonderie, xeddmen leslaḥ. Leslaḥ amellal, arme blanche, xeddmen leslaḥ n tmes. Ǧamal, ki ad k-seqsiɣ ɣef temsalt lemdafaɛ. Naɛam. Dagi xeddmen lemdafaɛ, anwa aseggas, anwa i ten-ixemmen? Naɛam. Lmedfeɛ amezwaru deg le monde musulman akk. Yettwaxdem dagi deg lqelɛa n At Ɛebbas 1366 miladi. D'accord? Le cartouche-nni-ines, le cartouche, andi, c'est l'alliage akk, andi yettwakteb winat, il indique le souverain. D imeḥbas-nni ṭṭfen deg lebḥer. Si zik-nni, ad tafeḍ d amasiḥi, ad tafeḍ d uwday, ad tafeḍ netta d uṛupi, ad t-id-awin ar dagi, ad ixdem, ad d-ifk ṣṣenɛa-s, ad d-ifk taẓuri i yesɛa, tussna i yesɛa, ɣef waya yeftin aṭas ṣṣenɛat, lḥirfat tiqburin dagi di temnaḍt-agi. Qqaren-asen At Lɛelǧ, Lɛelǧ, Lɛelǧi. Akka a Ǧamal. Ad nkemmel deg leɛnaya-k a Ǧamal. Oui. Tura nehḍer-d ɣef lɛesker, tura ad nɛeddi ar tmetti, ar lmujtamaɛ, la société, ar imezdaɣ n temnaḍt-agi. Naɛam. Qqaren-as di nettaf-it Sedwik. Sedwik. Ah, voilà. Sfehmeɣ-d amek, d acu i lmeɛna Sedwik? Exactement. La toponymie, yeɛni ismawen n lɛibad, ismawen n lǧuɣrafya, Fransa tebdel. D acu tebdel? Nekkni nebɣa nuɣal ɣer laṣel. Laṣel menhu? D Ibn Xeldun. Ibn Xeldun yenna-yak, Sedwik, Sedwik-agi, lmerkez-nni-ines d Lqelɛa Ayt Ɛebbas. Sedwik, d ayen, les sédentaires, ɣur-sen les villages d winat. Il y a un autre peuple semi-sédentaire. C'est les hauts plateaux et la steppe. Wigi d wid i yettṛebbin lmal, ttḥerriken deg umkan ar wayeḍ. Iɛidiwen, ileɣman, innaten. Voilà. Ata laynat n Ibn Xeldun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dagi i umi qqaren Sedwik. Lqelɛa, wid i d-izzan akk ɣef lqelɛa, wid imezdaɣ akk i d-izzin da, aḥric ameqqran ɣur-sen d ifellaḥen, qqaren-asen Sedwik. Akken i yella lḥal di tmennaɣt n Lezzayer. Tella Lezzayer tamennaɣt, talemmast n Lezzayer, wid i d-izzin yakk i Lezzayer, Buzerriɛa, Cerraga, Ṭfakin, akk dinna, la périphérie. Lmuḥiṭ i yellan akk dinna, qqaren-asen Lfeḥṣ. Deg Lezzayer qqaren-asen Lfeḥṣ, deg lweqt-nni. Leɛnaya-k, ilaq ad nɣawel ciṭuḥ. Oui. Ayen yeɛnan lḥirfat tiqburin n zik i yellan deg At Ɛebbas. Nekkni nesla akka d akken lqelɛa n At Ɛebbas, lḥirfat akk n ddunit llant dagi di lqelɛa n At Ɛebbas. Zemreɣ ad k-iniɣ tmanya leqrun aya ar da, yakk lḥirfat i yellan lawan i xeddment-tent da. Dagi, oui. Lḥirfa tamezwarut a Ǧamal, nettat d ayen yeɛnan xeddmen aṭas n lluḥ dagi di lqelɛa n At Ɛebbas. Naɛam. Lluḥ. Oui. Lluḥ, Crif, le site yeččur le chêne vert géant. Tanẓer, c'est géant. Le chêne vert, c'est-à-dire abelluḍ. Abelluḍ teččur dagi ddunit Rebbi. Alors, avec, imi d-usan les Mauresques, wwin-d akk lḥirf-nsen akked winat, gezmen abelluḍ-agi pour le bâtiment, pour l'ébénisterie, yeɛni xedmen isenduqen, xedmen tiggura, xedmen ṭṭiqan. Bennun s lluḥ. Voilà. Nekkni nluḥeq-d qbel listiqlal, nluḥeq-d aytmaten-nneɣ deg l'Aurès, ttasen-d ɣer dagi des équipes, parce que dagi yella le bois bezzaf, ɣur-sen une technique. Sɛan imencaren d imeqqranen. Imeqqranen, ttfeṣṣilen, xeddmen ijga, xeddmen, même xeddmen aynat, les madris. Les madris. Les madris sɛan la technique-agi, ɛawnen-aɣ zik, c'est bien comme il faut. Ǧamal, nekki ad d-iniɣ d akken nufa-t dagi bennun aṭas s lluḥ. Ayɣer? Imi dagi lɣaba-agi, tiẓgi n Buni, atta dagi, deg lqelɛa, asɣar i d-ifka Rebbi din d lɣaba meqqret. Bennun s-yes, xeddmen ijga, les madriers, les bastaings, les planches. Ayen i d-ixleq Rebbi, xeddmen isendyaq, xeddmen tiggura, xeddmen twaqi. Ya ladɣa di lebni, iqnaṭriyen, seddayen lḥuḥ, ma tzelzel lqaɛa, axxam ur yettedram ara, akken i nwali da. Antisismique. Antisismique. Mi ara d-tewwet zznezla, ay imeddukal, ar usɣar-nni, ma yella usɣar, ṣṣur, lḥiḍ, ur iɣelli ara. Yella diɣen mucaɛ, yiwen usenduq dagi, d tagurt imucaɛen, qqaren-as tagurt At Ɛebla. Tella tagurt imechuren, qqaren-as Tabuɛennant. Tabuɛennant. Ǧamal, s tegzel deg leɛnaya-k. Naɛam, Tabuɛennant, un village à peu près, en vol d'oiseau, yagi waḥed 5 kilomètres, à peu près. Sagi, nutni i ixeddmen les portails deg yexxamen n lqelɛa, i ikecmen deg l'architecture militaire. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. C'est de bois massif, c'est-à-dire tagurt, tewzen d iqenṭaren, a Ǧamal. Ad tt-id-awin des morceaux sina, dagi ad tt-rekben. Dagi deg lqelɛa ad tetturekeb, monte. Kul lḥara zik-s au moins deux, trois portails, amek ad tkecmeḍ ɣer daxel. Akka, mazal ar ass-a, yeɛni, tenqes lḥirfat-agi, mi deg tudrin-agi akk i ten-dagi, At Ɛebbas, Iɣil Ɛli, At Rzin, Lqelɛa, ad tafeḍ tigura-agi. Ar ass-agi ttasen-d di lberra, ttaɣent-tt. C'est du bois massif, yernu tzewweq, tberqec. A Ǧamal, d wannect-a. Ihi tura ur nettɛeṭṭil ara, ad nwali lvétérin lwaḥid Ǧamal, netta ad aɣ-d-yessefhem d acu d tiqniqin-agi n nnǧar n lluḥ di lqelɛa n At Ɛebbas. Walit. Naɛam. Asma, Sadeq dagi yella? Iruḥ ɣer ssuq. Crif, dagi aql-aɣ deg la Casbah reconstituée. Mačči tin 16e siècle. 16e siècle i usawen. Donc, dagi deg lqelɛa, deux architectures. L'architecture mauresque des architectes, des grands architectes maçons de l'Andalousie, الأندلسيين. Tagi d taqdimt, 16e siècle, lqern 16. D'accord ? C'est une architecture militaire. Militaire, ouais. Militaire. Donc, la menuiserie militaire. La menuiserie militaire, xedmen s tiggura de bois massif. D'accord ? Llant tid i yellan deg-sent les ornementations. D'accord. Zwaq, c'est une géométrie vraiment parfaite. Une géométrie parfaite et sculptée sur bois massif. Tagi, 16e siècle. On a quelques portes i d-iqqimen du 16e siècle. Tigi, c'est 19e siècle. Tabuɛnant. Qqaren-as Tabuɛnant. Tabuɛnant, d taddart i d-yezgan dagi. Taddart à l'APC d'Iɣil Ɛli. Spécialisée, tella tferracit, ferraca, Burj Buɛririǧ, txeddem iɣuraf, winat, iɣuraf lemɛasrat. N zzit. Taferracit, yukser. Taferracit, aɣaref, aɣaref, la roue, la roue i yeẓẓaden azemmur. Tella Tbuɛnant. Ǧamal qqaren-as tarbut. Tarbut. Zzit, mi ara ɛeṣren zzit, ad iruḥ, ad imareg ar tarbut-nni. Voilà, tina tarbut, tina aɣaref, c'est la roue. La roue volumineuse, il pèse des tonnes. Ay imdukal, ad tissinem, aql-aɣ dagi tura di berra. Tagurt-agi ad tt-naf d tazurat. Nezmer ad d-nini d tagurt blindée. Blindée. Teǧhed, teqwa. Ula d lluḥ-is, c'est du bois massif, ubelluḍ. Texdem le chêne vert. Le chêne vert, d wagi ubelluḍ ay imdukal, d wagi d lluḥ i ifazen. Neɣ ma d tagurt n daxel n uxxam, ssexdamen tiggura, ad teṭṭafeḍ d tirqaqanin, d tirqaqanin. Mi ar berra, ssiǧhiden lluḥ, ad yili d ameqqran, akken i tettwalim ay imdukal, akken i tettwalim dagi, tura tilwiḥ-agi mi ruḥent, ttruḥunt akka ay imdukal. Vertical. Vertical. Ad beddet, ad beddet, ad beddet telwiḥin-agi, xeddmen-as imesmaren, imesmaren ar iḥeddaden. Ar umzil. Lqelɛa, lqelɛa. Ar umzil, dagi di lqelɛa, lqelɛa xeddmen imesmaren-agi. L'architecture a évolué. Teqqim ara kan 16e, 15e, 14e siècle. Oui. Ar ass-agi, oui. Les portails mauresques de volumineux, massifs, sculptés, ɣur-sen, du moment, le poids-nsen, c'est des quintaux, des quintaux, un enfant, une femme peut pas l'ouvrir, même l'ouvrir. Xeddmen bab xuxa. Ah, tagurt n xuxa. Tagurt n xuxa, à peu près de cette taille, pour l'enfant, il l'ouvre et il rentre. Akka, akka. Une femme, il l'ouvre et rentre. Mais un homme, femme, netta i izemren ad yeldi. Ur ɛad nnas ɣur-s taclalt de système sécuritaire de l'intérieur, plus tadɛamt, tadɛamt. Donc les soldats, Moussa, ad wten, ad wten, ils peuvent rien faire. Xeddmen-as ddreɛ ar daxel. Voilà. Ce qui fait la Casbah, la conception-ines, l'architecture militaire, elle se défend elle-même. Texraj leslaḥ. Tagi qelɛa. Voilà. C'est une citadelle fortifiée. Fortifiée. Teǧhed. Dagi, ad tissinem ay imdukal. Dagi akken i xeddmen akka l'architecture tgura dagi, xeddmen tagurt n xuxa-agi. Llan wid i d-iqqaren, ad d-tɛeddiḍ deg ubrid, ad tissineḍ axxam-agi, ma zedɣen-t warrac, llan warrac. Tagurt-agi n xuxa, i warrac imecṭuḥen. Ad ikcem, ad iffeɣ, ad ittruḥ, ad ittuɣal, ad itturar, mebla ma yexdem lḥess. Xeddmen-as tagurt n xuxa d tamezrut. Ugar aya, nufa tiggura, xeddment dagi, ttrebbin imcac. D imcac. Xeddmen-as akka, ad ikcem ssa, ad iffeɣ, ad ikcem. Ula wigi xeddmen akka tura uzzanat-agi, kul yiwen d leṣnaf, kul yiwen amek i t-ixeddem. Llan wid i yettreṣṣimen ay imdukal, ad sfuglen afus n bnadem, ad teṭṭuṭuleḍ s-is. Illa amek ara k-d-terr tmeṭṭut deg tewwurt, ad tẓer ma yella wergaz neɣ ulac argaz, nezmer ad nehder aṭas a Ǧamal, ɣef annect-agi. Akka, tettkemmil tura, ad nɛeddi ar daxel, ad nẓer tagurt-agi, d tabuɛnant. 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 Ad tt-id-nṣewwer s daxel, ad teẓrem amek i tga. Akka, Ǧamal? Oui. Arruḥ. Aql-aɣ tura sdaxel lḥara-agi, Ǧamal. Dagi ssexdamen ayen imi neqqar taclalt. Nɛam. Amek i tettqfal, amek i tettelli? Voilà, oui. Tagi tura aql-aɣ de l'intérieur. Ɣer daxel. Ha-t-an amek i telli. Akka i telli. Teldi. Bac ad skecmen lhayca. Akka, akken, amek ara teqfleḍ dayen, fehmeɣ. Akka. Aruḥ, aruḥ, tura mdel-itt. Akka i. Akken tura terẓem. Plus, plus, samḥ-iyi. Plus, samḥ-iyi. Voilà. Rnun-as wagi, rnun-as wagi. Ruḥ tura tt-id, ara tt-id tura. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci. Akka tura di ẓerwa. Voilà. Wagi d ddreɛ. Wagi. Anwa i yessexdamen dagi lluḥ, asiflu da, deg ṭṭerf, alamma d ṭṭerf n tewwurt, teqfel akk. Horizon. Teqfel tewwurt, atta. A Ǧamal. Nɛam. Ya tura, atta tbarda, tagi d tabarda, mon ami lan, atan. Voilà. A Ǧamal, deg uxxam-agi, imi deg ccem-agi, yeɛni, nṭerḥem kra n wid i yemmuten deg uxxam-agi. Axaṭer ay imeddukal, teḍra yiwet n tedyant meqqren dagi. Anida Fransa, s les bananiers-ines, tewwet-d axxam-agi, tewwet-d axxam-agi, mmuten deg-s arrac imecṭuḥen, imɣaren. Kra n wid i izedɣen dagi rewlen-d ar yiwen n uxxam, tewwet-iten-id lbumba ar din, di 30 yid-sen i mmuten. D axxam n Sadeq wagi. Akka Ǧamal i teḍra? Ayt Lḥusin, wagi tani yeddren. Ihi tura nnuɣ ssekneɣ-d anida a Ǧamal. Aql-aɣ nekcem taɣerɣert deg uxxam n Zwawi, twacult n Butlis. Teḍra-d yiwet tedyant dagi ay imeddukal n idammen. Tawacult taqrib tenger. Imi sen-sliɣ la d-ḥekkun, s imecṭuḥ, imɣaren, tilawin, yiwen ur d-iqqim. Tagi di lgirra-nni n Fransa, di ṭṭrad n Fransa, Ǧamal, anwa aseggas i teḍra tedyant-agi, ugar n medden, ugar n 30 n medden i yemmuten? Tagini deg ɛam 56, deg lexrif, 56 i yeḍra winna tagi. Nekkini, 56, j'avais 10 ans, ɣur-i 10 snin. Wagi d axxam n Butellis, ɛemmi Ṣaleḥ n Butellis, ad t-yerḥem Rebbi. Wagi d axxam n Lḥusin, i Dda Ḥimi. D'accord? À côté, axxam Useddiq. Imi d-usa les avions, usant-d ṭṭeyyarat, mačči d ṭṭeyyarat n Ɛin Rnad. Tawraɣt, ṭṭeyyara tawraɣt, la Piper, la Piper taberkant-nni qui espionne, et l'hélicoptère-nni timecṭuḥin. Wwtent-d lbumba, tewwet dagi, axxam-agi-ni yedrem, axxam-agi yedrem, axxam-nneɣ nekkni, un mur de 1 mètre d'épaisseur. Yeldi zik s ayennat. Nekk j'étais à côté, nekk d jidda, d yiwet n lǧara-nneɣ. Teddem-aɣ lbumba sinna, tḍegger-aɣ wesqif. Ijga dagini ufan-ten à 10 kilomètres. Ijga deg yexxamen-agi ufgen à 10 kilomètres deg la falaise, deg tasift n Lqelɛa. Ula nnan-d imi teṭṭerḍeq lbumba, lǧettat n yemdanen ufgent sufli, ruḥent akken. Bab n uxxam-agi yufa-d iman-is dagi. Tameṭṭut-is temmut, mmi-s yemmut, yeqqim-d netta d yelli-s, ufan-d iman-nsen dagi, ufgen-d ɣer dagi. Nekkni, nekk d jidda, d Rettuc, Nafisa, ad tt-yerḥem Rebbi, tḍegger-aɣ lbumba waḥed 20 mètres i ɣ-tḍegger uxxam. Yeɣli-d leḥzen ɣef taddart, 30 iɛeggalen-is i yemmuten, kunwi a Ǧamal dagi akked lǧiran, i ten-yerḥem Rebbi, yesɛed Rebbi fell-asen, i yerḥem Rebbi imeɣrasen, ccuhada n tmurt-nneɣ. Tella lḥirfa nniḍen i yettwassnen mliḥ d leqrun-agi, lqurun lwesṭa, au Moyen Âge, di temnaḍt-agi n Ṣṣumam, ar da, tella yiwet lḥirfa nniḍen, xeddmen ṣṣabun. Wid i ifazen deg-s, ladɣa nufa-t deg umezruy di tektabin, tella lqelɛa n At Ɛebbas, At Ɛebbas. Ɣur-s d At Weɣlis, xeddmen ṣṣabun-a. Llan daɣen Ifnayen. Fennaya, a Ǧamal, d wigi i ixeddmen ṣṣabun. Hḍer-aɣ-d ciṭuḥ ɣef ṣṣenɛa-agi yellan dagi. Amek i xeddmen ṣṣabun, s wacu i t-xeddmen, anwi i t-znuzayen? Awalen dagi llant lemɛaṣrat n zzit. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ǧamal. Ad yebdu ssiɣ s uzemmur. Win i yesɛan l'industrie-agi de l'huilerie, l'huilerie. Un. Deux, yella wagi, qqaren-as ṣṣabun ugujil. Hataya. Atan din ɛandi nella deg uxxam. Yeččur dagi. Yeččur ddunit Rebbi akk dagi, ṣṣabun ugujil, hataya. Wagi, voilà. Wagi. Akka, wagi. D wagi sexlaṭen, sexlaṭen akk dinat. Xedmen, il y a tani les plantes aromatiques. Ah, tura, la, est-ce que nneɛneɛ, belli ṣṣabun ad yettriḥi. Amagraman, ggaren-as akk, akka. Tidekt, umi qqaren tidekt, en français, je ne sais pas amek i s-qqaren tidekt, tin akken i d-iɛeddan des petits grains, c'est aromatique. Donc, lqelɛa, au 16e siècle, lqelɛa txeddem ṣṣabun. Akka a Ǧamal, ay imdukkal ad tissinem s tagi, d ṣṣerwel, tazwara, d ṣṣerwel, d tiḥebba-agi n ṣṣerwel i d-ttekksen. Tesɛa la muqueuse, a Ǧamal, les muqueuses, tesɛa aman daxel. Exactement. Ad tt-ɛeṣren, ad tt-gren ar daxel n waman, xeddmen-as, rnun-as iɣed. Wa d ugar, belli ad tissinem amek i xeddmen ṣṣabun, yeshel ad t-id-txedmeḍ ɛla kulli ḥal. Lwaḥi, d massa tucay leɛlam imi neɣɣar Nna Raḥima. Txeddem yal lḥirfa, tessen-itt, ad ak-d-tmeslay. Walit areportaj-agi, nerza ɣur-s s axxam-is. Ar ass-a, drus tgura n wuzzal iṭṭfen amkan n lluḥ At Ɛebla. السلام عليكم. Aql-aɣ deg uxxam n Tucay, deg uzniq Ibeɛrad. Ay imeddukal, tura ad nissin tamacahut n twacult-agi Tucay. Ɣur-neɣ, ɛeslama-m, azul fell-am. Selmek. Nna Raḥima. Selmek. Aṭas i nuḍḥen. Aṭas. Aṭas. I ṣebren. Tura ad tt-id-nebdu kan, ad nehder dima ɣef ṣṣenɛat. Tamnaḍt-agi, Lqelɛa At Ɛebbas, xedmen-d ibidiyen, ibernyas yakk d tqeccubay. Argaz tameṭṭut, afus deg ufus, ssufuɣen-d ccbaḥa n tẓuri ubernus. Ttnuzun ar Qsenṭina, ar Ṣṣeḥra, ar Lezzayer, ar Wehran, ar Qsenṭina. Ar ass-a, nwala ṣṣenɛa-agi tella da. Nna Raḥima, akka. Irgazen, argaz-im, mi ara ruḥen ar ssuq Lmeǧǧana, din i ttaɣen taḍuṭ. Ssuq Lḥed. Mi ara d-awin taḍuṭ ar dagi ɣur-wen, d acu, ttlaḥaqent-tt i tlawin? D acu i xeddment tlawin? Ttlaḥaqent, ttaɣent-d akk taḍuṭ. Aẓawali, tamerkanti. Xeddmen zik, xeddmen akk taqeccabit, sur. Yiwen ur yeqqim bla lxedma. Amek i tessiridem? Nessirid-itt, ad neddem ad nesseḥmu aman deg lkanun, nesɣaz-it deg lqaɛa. Inin lkanun deg uzal. Inin ar sufella, inin ar nus n nnḥas. Inin cari d aman, aman n leɣḍir, ma llan wid n leɣḍir, lgerra, lɛali-ten. Mulaḥed, leɛdel wigi nniḍen. Inin rnu-d iɣed, nifag-it, cɛlen timest. Inin ssifit, inin ɛellit i waman-nni. Ad rekmen, ad ten-nṣeffi, ad nsers tarbut deg uzzal, n Qsenṭina. Tirbuyin-nni timeqqranin n nnḥas, ad tent-neččar d taḍuṭ, ad nesmir fell-asent akk aman-nni. Sik atan ɣur-i. Ḥbek, ḥbek. Ad tt-id-tedduḍ, ad tesqiṭreḍ, ad terseḍ akka tablaḍt ar kra, akkagi, ad teddzeḍ taḍuṭ-nni. Nna Raḥima, mi ara tessirdemt, d acu tessexdamemt, tenniḍ, iɣed, iɣed. Tessexdamemt iɣed d aberkan. Iɣed yessexdam kullec. Nessexdam-it i tarda n leḥwayeǧ, yeskuffut ṣṣabun, leḥwayeǧ akk icebḥen, xir tmacint. Akka ay imeddukal, ad tissinem d akken taḍuṭ i wakken ad tuɣal d tamellalt si zik d leqrun aya, mačči am tura tella la javel, llan akk isufar nniḍen, llan isufar nniḍen, ssexdamen iɣed d aberkan, belli k-d-ssufɣen lḥaǧa, llebsa d tamellalt, ad teṭṭirriq d tamellalt ara tuɣal, ssexdamen iɣed, iɣed. Ad tekksemt-id, iɣed-agi tekksemt-id. Iɣed lkanun, tasegwayt. Tleggwayt. Twina taleggwit weḥd-s. Taleggwit. Tina nettekkes-itt-id akken d tazegzawt. Akka. Ad tt-neg deg waman-nni, ad terna ad terkem d yiɣed-nni d ṣṣabun. Ad tent-nekkes, tayna ini newwet-itt tleggwit-nni. Ad tefk aman-nni izegzawen i waman-nni. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. D ddwa. Mi ara tili akka ttekksen-tt-id ay imeddukal, iɣed-agi s trumit, ad tafeḍ ttekksen-d la soude, du sodium. Netta i yettarran lḥaǧa teṭṭirriq d tamellalt. Tamellalt. Deg zik yella wannect-a, abernus, ibidi, taqeccabit. Acḥal n lelwan i yellan deg ubernyas, deg ibernyas akk i d-tessufuɣem, tessexdamem tlata n lelwan? Yella win sbiɣt Allah, qqaren-as sbiɣt. Yella luber. Luber. Yella umellal. Yella umellal. Yella umellal nniḍen, yella umellal azuran. Tessexdamem aberkan. Abernus aberkan, winna ala win n lemlef. Winna i yesxamen akkagi, ṭṭreɛ aberkan, d umellal. Aberkan winna, nẓeṭṭ tiqeccuba, d ayla n Tlemsan. Nɛeddel tizrigin, tazrigt akka. Snat ṭlaqya neɣ tlata, d tiqehwiyin. Ad s-d-nernu snat nniḍen, d timellalin, qqar-as aqeccab i timzerregt. D acu n lxilaf gar ubernus d ibidi? Balak ad fehmen. Abernus akter, d ibidi akter. Netta i yeɣlayen? D ibidi i yeɣlayen. Ccɣel-is yuɛer, ccɣel-is akk d arqaq am wa. Akka, d ṣṣeḥ. Akka. Tissinem d akken ibidi d abernus d arqaq. Mačči ur yettwaxdem ara ay imeddukal, akken i qqaren s leḥrir. Yettwaxdem s taḍuṭ, netta d arqaq. Ttlusun-t igeldunen, ṣṣalaṭin, les princes. Wennaɣ d agellid, le roi, lmalek. Netta ara d-lsen ibidi. Yezmer ad iles sin tlata ibidiyen. Nufa deg ttṣawer di zzmamat, abidi azeggaɣ, ibidi awraɣ, ibidi amellal. Rqiqit. Mella abernus ẓẓay, ẓẓay, abernus ẓẓay s cclaḍin, ur yezmir ara ad iles sin ibernyas. Ad ẓẓay fell-as. Ur yezmir ara. Nna Raḥima, ma tecfiḍ lweqt-nni, acḥal i yettnuzu ubernus? Acḥal i t-yeznuzay urgaz-im, i t-yerḥem Rebbi, Dda Muḥend Saɛid? Zik imar ɣlayit, mačči nekk i ten-ixeddmen. Imar d lejdud-agi i ixeddmen. D leɣla ɣlayit. Abernus yesɛa lqima. Mbeɛd ad txemmem tfukem ibernyas, d argaz-im. Ma d taqeccabit, ad k-d-iniɣ acḥal i tettnuzu deg lawan-nni. Tettnuzu 4000, tettnuzu 5000, tettnuzu armi d 20000. Nufa deg umezruy Émile Carrette, aladɣa netta d yiwen userdasi n Fransa, officier de l'armée française, traducteur, irra-d, iruḥ-d almi d tamnaḍt-agi, ikteb-d, ihḍer-d aṭas ɣef leɛwayed n temnaḍt-agi, Lqelɛa At Ɛebbas. Ɣef iɛnan ibernyas, yenna-d ibernyas-agi fazen, ttnuzun, izmer ad yaweḍ almi d 150 frank n zik-nni, ɣlayet. Llan wida ara d-ixedmen dagi une commande ubernus, ad s-yini kteb-iyi-d isem-iw, xdem-d akka s lḥerf s taɛrabt, berqec-it-id akka ass-a, akka. Dadda yeznuz ibernus, taḥanut, imi yemmut, yeǧǧa-tt-id akk d abernus, dinna di ḥemmel-agi, yeznuzu wigi ya Leqbayel. Yeznuzu tisumtiwin-agi n Leqbayel imiren dadda. Yeznuzu ibernus, yeznuzu tiqeccubayin. Ixeggeḍ tani lexyaḍa lɛali meɛruf akk Qsenṭina. Qqaren-as Qasu Leɛlam. Qasu Leɛlam, illa wanect-a, Leɛlam. Qasu Leɛlam. Kemmini tura isem-im Leɛlam. Leɛlam. D acu lmeɛna-s Leɛlam? Kemmini tluleḍ Leɛlam. Leɛlam. D acu lmeɛna-s Leɛlam? Leɛlam. La famille. D acu lmeɛna-s Leɛlam? Leɛlam, nekkni akk i d-izwaren ɣer Lqelɛa. Nekkni d imezwura, dadda yeqqar-d nekkni i Leɛlamen, tarix-nneɣ d ameqqran. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. D ṣṣeḥ. Illa wanect-a. Tarix-nneɣ nettan d lmeqqrani. Illa lḥal. Leɛlam lmeqqrani i s-qqaren. Tesɛiḍ lḥeqq. Nufa-t ay imeddukal, tawacult n Leɛlam, lmeɛna-s. Ufan-tt ula Leɛlam-agi d wid irefden isenǧaqen n sselṭan, Lqelɛa At Ɛebbas, mi ara ffɣen ad ḥarben Aṛumi, aɛdaw, refden isenǧaqen, les porteurs d'étendard. Akka ara tafeḍ, s teqbaylit neqqar-as irfed leɛlam, leɛlam. Ḥamilu Lliwa. Lliwa. Akka a Ccix Ǧamal, illa wanect-a? Naɛam. D wagi i d twacult, d wagi d isem-im kunwi, kemmi lejdud-im. Leɛlam. D iwannuɣen. S teqbaylit qqaren-as deg temnaḍt-agi, iserdasen, lɛesker, qqaren-asen iwannuɣen, les militaires. Lɛesker, akken i sen-neqqar. Syin i d-ikka wawal, iniɣ ad ruḥen ad nɣen. Amennuɣ, inɣa-t. C'est iwannuɣen, ce sont les guerriers. Ssufuɣen-d dagi, di temnaḍt-agi, savon parfumé, aromatisé. Izmer ad taɣeḍ ṣṣabun n nneɛneɛ, à la menthe, tzemreḍ ad taɣeḍ ṣṣabun basilic s leḥbeq, tzemreḍ magraman, yettriḥi, xeddmen-t akka zik-nni. Yella win zzit aqdim. Xeddmen-t akka, zzit aqdim. Tura win imi qqaren ṣṣabun Marseille, dagini ulac taddart, dagi di temnaḍt yakk d tɣiwant Bni Menṣur. Bni Menṣur. Ayt Rzin. Ayt Rzin, At Rzin, At Rzin. At Rzin, Iɣil Ɛli, yakk d Buclil. Nutni, ṣṣenɛa-agi tezga dagi ɣur-sen. Émile Carré i d-ittmeslayen, iruḥ-d ar temnaḍt-agi 1840, yenna-d d akken ittmuqul, yettwali iɛeggalen n twacult, mi ara ɛeddin ad ččen, ilaq ad ssirden ifassen-nsen. Vu l'abondance du produit du savon dans cette région, elles avaient quelques habitudes. Sɛan kra n leɛwayed, uqbel ad yečč ad yessired ifassen-is, mi ara ifak lmakla ad yessired ifassen-is. Ṣṣabun-agi, ur znuzayent, ittruḥu ula d lbabur alma d Bgayet, itteffeɣ ɣer lberra, la ttaɣen. Ṣṣenɛa-agi d taqburt. Anwi i tt-id-iwwin? Ilaq ad nissin, deg Lqelɛa n At Ɛebbas, c'était un village cosmopolite. Aṭas n leǧnas i yettɛicin dagi. Les Andalous, aladɣa wid i d-yuɣalen deg Landalus, ay imeddukal, asmi d-stelfen imasiḥiyen, imselmen yakk d wudayen, aṭas i d-yuɣalen ar temnaḍt-agi, ar Bgayet, ar Tlemsan, ar Uẓeffun, ar lǧihat-a. Ṣṣenɛat-nni wwin-tent-id ar dagi. Argaz-im d amjahed, d afellaḥ. Teḍra-yas-d tmacahut. Netta ihlek ar taggara. Leɛmer ma yeḍleb lekwaɣeḍ deg umjahed, leɛmer ma yeqbel aṣurdi, pension deg umjahed di Lezzayer. Gumma. Ayɣer? Gumma. Yeɛni d ad tenɛetbareḍ. Inak xedmeɣ i Rebbi. Inak xedmeɣ i Rebbi. Inak ma bɣiɣ aql-i sɛiɣ 13 leɛbad. Ad ččen ala ɣir idammen-iw n lqaɛa, ala ɣir ayen xedmeɣ s ufus-iw. Ṭṭfen tiṛumyin, ɛettben. Leɛmer-is ur kksin ddin, ur yesɛi kra, ala ayen ad yawi s iɣil-is. Ay imeddukal, tamacahut-agi, yeɛni ad tenɛetbareḍ. Qlil deg imjuhad i yellan di tmurt-nneɣ am akka. D amjahed seg wul-is. Seg wul-is. D aḥeqqi. Ata ssnen akk lumma dagi. Nekk i ḥemmleɣ timucuha am ti. Netta ṭṭfen-t Iṛumyen, fi sabilillah i yeffeɣ s adrar. Ṭṭfen-t Iṛumyen, ɛettben-t, wten-t, gedren-t, uzzlen idammen-is. U fkan-t i yiḍan ad t-ččen, ad ǧǧen aydi, aqjiḥ, un berger allemand, ad t-ǧǧen 15 n yum, 10 ayyam ur itett ara. Ad ssufɣen amjahed, ad s-t-ḍeggren. Ad t-gezren, ad t-gezren yiḍan-nni. Uccay, Muḥemmed Seddiq, i t-yerḥem Rebbi, akka i d as-teḍra. Luḥqen-t yiḍan. Ččan aḍar-is, ččan-t, buni. Yeffeɣ syagi, teɣli tayet-is. Yesɛa-tt deg Fransa, teɣli tayet-is. Yusa-d ɣer da, iruḥen, berzen, iɣeddrem yiwen uxxam, ata dagi. Ttilin-as i wagi, familya-s. Yedrem uxxam, ruḥen ɣer zebden lmeytin. Nekk ass-nni i yerna ɣur-i uqcic da, uṭufan-nni wwiɣ-t ɣer texxamt-ihin, ass-nni, sya d wagi, sya d netta, yeǧǧa-yi akken nekkini, netta iruḥ. Tella yiwet lkazirna n lɛesker n Fransa dagi ɣur-neɣ, teqreb ar Lqelɛa n At Ɛebbas, teqreb ar Uqbu, teqreb ar Lburǧ, teqreb, attan deg Sṭif. Qqaren-as Qṣer Ṭṭir. Ttrebbin-d iḍan. C'est une brigade cynophile. Ttrebbin iḍan dinna. Mi ara ṭṭfen amjahed, asmi ara d-reẓmen ad t-nɣen, ttawin-t ar din, ad t-beḥten din, tetten-ten yiḍan. D iḍan i ten-itetten. Ad tafeḍ ḥaca iɣes-is i d-iqqimen. Aṭas n yimjuhad i nemlal, i nessen, ččan-ten yiḍan. Ḥekkun-d f imeddukal-nsen i ččan yiḍan di Qṣer Ṭṭir. Lkazirna-agi attan di Sṭif a Ǧamal. Ruḥ Sṭif, aɛṭik ṣṣeḥḥa, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Af akka i teḍra ay imeddukal, i t-yerḥem Rebbi. D tamacahut, yeɛni, a wi yufan ad tuɣal d asaru, a wi yufan ad d-yekteb yiwen fell-as, axaṭer tamnaḍt-agi tettwassen. Di lgirra-nni mačči d ayen ara d-neḥku ay imeddukal. Aṭas i yemmuten, aṭas dagi i negrent twaculin. Imɣaren, imecṭuḥen. Axaṭer i wacu? Ilaq ad nissin d akken mu'tamar Ṣṣumam, asarag n Ṣṣumam, ad t-id-nwekked, di ttiɛad ilaq ad d-yili dagi, d Lqelɛa n At Ɛebbas, war taggara i tt-gezmen si ṛṛay, ad beddlen amḍiq, rran ar lǧiha n Wawzellagen. Fransa slan d akken ifesyanen n lǧic kecmen tamurt-agi, aṭas n lmujahid i yettɛassan dagi ɣef usarag-agi, ur d-iḍra ara. Rran-d ttar. Sdermen akk ixxamen-agi, twalam di ttṣawer, akk ixxamen. Nezmer ad d-nini tiɛecratin n yixxamen ar ass-agi ur bnin ara. Ad tecfiḍ akka lḥaǧa? Wani sdermen. Tura axxam-agi nneɣ n leɛlam, anda i wten akka yemma, wellah ar d nutni d lɛesker i d-yusan. Ttasen-d ttdiwin yemma, ssnen uɣalen d igumiyen, wwin-d lɛesker n Fransa. Usan-d ssuṭin, lḥara-agi nneɣ nesɛa laɛliyat, nesɛa kulci, ssufgen-t, atan ar tura teqqim tedder. Nna Raḥima. D taḥlalit, ncallah. Argaz-im i t-irḥem Rebbi. Ad irḥem Rebbi akk ccuhada n tmurt. Yemma tani ad tt-irḥem Rebbi. I ten-irḥem Rebbi akk, tesɛiḍ-d izmawen, ur tesɛiḍ d acu ara tugadeḍ. Dda Seddiq yeǧǧa-d izmawen. Yeǧǧa-d izmawen, akka i d-qqaren akk luma. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Luma akk akka i d-qqaren. Deg useggas n 1500 alammi d 1871, xemsa leqrun, azal n 17 igeldunen neɣ n slaṭen i iḥekmen tagelda At Ɛebbas. Acḥal yellan d slaṭen, am lexyalat iɛeddan, mačči kra ad t-id-nsekfel. Tanemmirt a Nna Raḥima, i kem-iḥrez Rebbi, ad iṭul Rebbi di leɛmer-im. Abernus aqelɛawi. A Ǧamal, mesli-aɣ-d ciṭuḥ. Wagi d abernus aqelɛawi, xeddmen-t da n zik. Wagi d Lḥaǧ Saɛid. Ah, oui, dagi da, winat-nneɣ, baba-s n Nurdin. Ḥmuda yessneɣ, ɣriɣ fell-as bezzaf. C'est tout ce qui concerne la confection. Akka. Akka, llebsa. Yella xeddmen taḍuṭ. Yella lmal. Xeddmen leqḍen. C'est-à-dire, tissage. Tissage, je parle tissage. Xeddmen leḥrir. Xeddmen leḥrir. Ad naweḍ ɣur-s, ad naweḍ ɣef taḍuṭ. Taḍuṭ xeddmen tlata lanwaɛ. Yella taqcabit, yella ubernus, soit d azeggaɣ akkagi luber neɣ winat, yella ibidi. Ibidi. Voilà, trois types. Les costumes civils, akkit, civil, d acu? Ɣur-neɣ homme, femme. I tlawin, d winat. Tilawin, lqefṭan, agi yellan deg Qsenṭina. Akka, lejbud-agi. Akka. Aynat, irgazen, ttlusun, aynat abernus, ttlusun llebsa, qqaren-as aqendur, winat taḍuṭ. Taḍuṭ. Taḍuṭ, ɣur-sen aserwal, aserwal. Akkagi neɣ mačči akka? Akka a Ǧamal, deg umezruy llant akk ttṣawer-agi, imi yakk medden di Lezzayer ttwassnen s lḥirfa-agi, ibernyas, d lmejbud, d lfergani, d tqeccabiyin, d ibidiyen i yellan di Lqelɛa. Ad d-nebder gar-asen des maîtres de confection ibernas. Dagi xeddmen ibernas tlata n lelwan i sɛan. Aberkan, ila gris, xeddmen, ma tebɣiḍ, amellal yakk d uqehwi, am wagi i yelsa Ǧamal. Ad d-nebder kra d les maîtres. Oui. Deg ubernus. Ah oui. Tura xeddmen akkit di lberra. Gar-asen ila Ɛellawa Ubujemɛa. Ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Ixeddem, netta yesɛa taḥanut di Lburǧ Buɛrariǧ. Passage Axruf, Burǧ Buɛrariǧ. Illa Ḥusin Lmuxtar, netta, i t-idker Rebbi si lxir, ncallah, netta di Qsenṭina. La, deg Bgayet, d addas deg Qsenṭina, ad t-irḥem Rebbi. Netta actuellement il a bougé. Tagi, lḥirfa tagi, imeddukal, tettruḥu deg bab ar mmi-s. Teqqimet-d ar ass-a. Oui. Illa Ɛmar Lmuxtar, netta di Blida. Tessneḍ a Ǧamal? Ixdem-iyi taqcabit d ubernus, i nekk. Oui. Idker Rebbi s lxir, netta atan deg la rue d'Alger. Rue d'Alger, ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Oui. Iwi akk mazal u mazal, anda truḥeḍ akk tamurt n Lezzayer, d iqelɛawiyen i ixeddmen leḥrir-agi, i ixeddmen tibernyas, i ixeddmen lfergani, i ixeddmen tiqeccuba, i ixeddmen daɣen llebsa n tlawin, llebsa n yergazen. Oui. Ila gar-asen ad d-nader Leɛlam Ɛmiruc. Allah yerḥmu. Allah yerḥmu. Netta di Qsenṭina. Deg Qsenṭina. Tagi, Leɛlam, d gma-s n Ṛṛaḥima. N Ṛṛaḥima. I t-yerḥem Ṛebbi. Ila Ɛezzi Muḥend Ṭaher. Wagi ixeddem lfergani. Mumi qqaren lmejbud. Di Qsenṭina. D aqelɛawi, yewwi lḥirfa deg Qsenṭina. Mazal-it? Amɣar yemmut, ad t-yerḥem. Mmi-s. Llan warraw-is. Ah, mmi-s. I ten-idker Rebbi s lxir, afud igerrzen. Rue d'Alger. Rue, amek i s-qqaren? Di Qsenṭina, qqaren-as Reḥbat Lǧmal. Reḥbat Lǧmal, Lfendeq. Lfendeq. Mi Ɛezzi, deg lkarti, deg tlemmast n Qsenṭina, deg centre de Constantine. Ad nkemmel ad ten-id-nebder, Bali Qasi. C'est le Di tmanaɣt n Lezzayer, di Lḥerrac. Ah, nettani d le centre. Netta d amezwaru. Ah, nettani akk i d amezwaru. Lɛaṣima, l'Algérois, c'est quelqu'un, Bali, ila Ṣaleḥ Feknus. Wagi kan ur ssineɣ ara. Deg Wehran, netta deg Wehran. Ur ssineɣ ara. Akken i nwala-t di lɣerb, di ccerq, di ṣṣeḥra, di tlemmast n tmurt, deg ugafa, ad ten-tafeḍ akk d iqelɛawiyen i ixeddmen lḥerfat-agi, seg baba-s ar warraw-nsen, ar ass-agi akk d nutni i ixeddmen. Illa yiwen ad t-id-nebder, Nna Ṛaḥima tenna-k d baba i s-ixemmen abernus aberkan i Bumedyen. I ten-yerḥem Ṛebbi. D baba-s, Nna Ṛaḥima, imi qqaren Qasi Leɛlam. Leɛlam, ssneɣ-t. Akka, deg Lfendeq Bni Ɛebbas, Reḥbat Leǧmal. Qsenṭina. Asmi d-iruḥ Bumedyen ar temnaḍt-agi, ixdem-as abernus, tenna-d ixdem-as ayen imi qqaren a Ǧamal, lqriɛat. S lqriɛat n ddheb. Lqriɛat, c'est des lingots, petits lingots, akkagi, yella. Akka. Tura a Ǧamal, lḥirfa nniḍen, d akken dagi bennun s usɣar. Sexdamen aṭas adɣaɣ. Lminat deg uxxam. Kkes-d adɣaɣ, neǧren adɣaɣ, bennun s udɣaɣ. Dagi, ṣṣenf n udɣaɣ i tesɛam, d adɣaɣ azegzaw. Azegzaw, neqqar-as adɣaɣ aɛeẓẓug. Ad tewteḍ s umaṣiṭ, wwet akken, alors là, bac ad teṭṭayeḍ, c'est très, très, très difficile. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nufa-t akka, la pierre bleue. Adɣaɣ aɛeẓẓug, adɣaɣ azegzaw, akken ssawalen. Akk ixxamen-nsen bnan s udɣaɣ. Lqermud-nsen xeddmen-t s lqermud d azeggaɣ, lakin rnun-as, zik-nni a Ǧamal, xeddmen-as lǧips, la chaux, la chaux d amellal. Iwacu d amellal? Lqermud-nsen sebɣen-t d amellal af lḥuman. Acḥal n leqrun i fehmen nutni anect-a, ami tura nekni i nefhem, qqaren-ak, ma deg ssṭeḥ, deg uxxam, ilaq ad txemmeḍ ttjur. Tura ssqef ttlusun-t d amellal, axaṭer mi ara d-iwet iṭij, les reflets du soleil, Ǧamal, ittuɣal. Donc, le confort. Le confort n wid i izedɣen deg uxxam. Lḥaǧa tamellalt ay imeddukal ur tettaṭṭaf ara lḥuman. Af aya d ṣṣeḥra ḥemmlen ad lsen, ad ixdem agennur d amellal. Taqendurt d tamellalt, ur tettaṭṭaf ara lḥuman. Af aya nutni fehmen-t d leqrun aya. Ixxamen-nsen akk lqermud d amellal. Ɣef ṣṣabun-agi i d-xedmen dagi di lqelɛa, ad tissinem zik-nni d tiɛecratin n lemɛinṣrat i yellan. Nekcem-d taddart, nufa iɣuraf di yal tiɣmert ad tafeḍ isem d uɣaraf. Nerza ar Rabeḥ, imi qqaren ssawalen-as dagi Bacir Crif, ssawalen-as Rabeḥ n JSK. Netta sɛan lemɛinṣra, newweḍ ɣur-s, znuzayen ur ttelḥaqen d tikci iɣes uzemmur-agi. Walit. Zik-nni, taqliɛt-a ddaw udabu neɣ leḥkem n Ɛebdelɛaziz At Ɛebbas tesɛa ugar n 80,000 imezdaɣ. Taddart teɛmer dayen kan. Azul a Rabeḥ, ɛeslama-k. Azul a Dda Crif. Dagi deg taddart qqaren-ak Rabeḥ n JSK. Rabeḥ n JSK, oui. Keččini. Tagi d lemɛinṣra-nwen? Lemɛinṣra-nneɣ, ih. Nexdem dagi, zedɣeɣ deg tagi, kima nniɣ meẓẓiyeɣ. Ttɛawaneɣ baba, ad t-yerḥem Rebbi. Meẓẓiyeɣ deg leɛmer 72, ttɛawaneɣ. Ttawiɣ-as-d azemmur ɣer dagi, nnebbeh ayen, nɛeṣṣer da, azul, lemɛaṣer yettsemma tiqfacin. Rabeḥ, kečč txulfeḍ imawlan-ik, ɣas akken nutni dagi di lqelɛa At Ɛebbas fazen di lluḥ, xeddmen lluḥ, des menuisiers, des ébénistes, d ineǧǧaren n lluḥ nutni, keččini textareḍ uzzal. D uzzal i txeddmeḍ keččini? Nekkini xedmeɣ, lmiti-inu d aḥeddad. Ḥefḍeɣ deg Lḥerrac, ḥefḍeɣ. Ɛeṭṭik deg Lḥerrac, deg Lezzayer. Deg Lḥerrac, deg Misɛemti. Ɛeṭṭik ṣṣeḥḥa. Ɣer dinna, nekk i d-nexdem dayur-tagi. Tagurt, taḥanut, taḥanut-agi n lemɛaṣra. Taḥanut n lemɛaṣra, d kečč i tt-ixemmen? Nekk yid-s, nekk d Misɛemti. Yid-s. Nxeddem nekk yid-s uzzal. Txemmeḍ dagi kečči ddeqs uzemmur i d-tettawim? Ddeqs uzemmur? Nettawi-d azemmur, ih. Nettawi-d azemmur, nettawi-t-id dagi, nfetter-it dagi, umbeɛd nẓeḍ-it. Ay imdukkal, ad taddart di lqelɛa-agi At Ɛebbas ad tissinem d akken xeddmen ṣṣabun. Si zik ar ass-a, mazal ṣṣenɛa-agi n ṣṣabun ara tɛidel, ara deg lqelɛa At Ɛebbas tezga tella. Znuzayen akk ar Lezzayer, ar Qsenṭina, ar Ɛennaba, yakk Lezzayer, znuzayen ṣṣabun. Wagi ma nuɣal kra leqrun ar deffir. S iɣes uzemmur i d-ttekksen da, iɣes uzemmur ara d-ssuffuɣen da, ttawin-t. Ttawin-t d tikci i wid ixeddmen ṣṣabun. Tilawin d irgazen xeddmen-as iɣed, ssuffuɣen ṣṣabun. Tettwassen ar ass-a lqelɛa s ṣṣabun-is. Yella. A Rabeḥ, melmi tḥebseḍ lxedma dagi? Ḥebseɣ waḥed tmanyinat akken, ḥebseɣ nekk lxedma. Tura lemɛaṣra-agi teḥbes ur txeddem ara? Wa teḥbes, ḥebsent akk dagi, dayr, ulac, ula yiwet tetteddu. Di lqelɛa At Ɛebbas ad ilint ugar n setta lemɛaṣrat. Setta lemɛaṣrat qqiment-d. Wala ma nuɣal ar deffir zik-nni, kter i yellan. Ad ɛeddint 10, akka i d-qqaren. Iɣuraf, anda i nɛedda nettaf iɣuraf. Iɣuraf-agi, anwi i ten-ixedmen a Rabeḥ? Xedmen des spécialistes. Llan des spécialistes i ten-ixedmen. Dagi deg taddart-nwen? Xedmen-ten dagi. Nekk ssneɣ ḥaca yiwen n umdan dagi, atan netta di Mliḥa, Ḥaca netta, Kamal i s-qqaren, yettruḥu alma d ṣṣeḥra, ixeddem iɣuraf-agi ineǧǧer-iten. Ulac ass-a win ineǧǧren iɣuraf. Yella ḥaca Kamal-agi, nekk i ttcehdeɣ, sawalen-as-d, ttawin-t ar ṣṣeḥra, ttawin-t yal tamurt-nneɣ. Yakk tamurt-nneɣ itezzi, itezzi, ad d-yefk ttiɛad i melmi ara d-yas ad k-inǧer iɣuraf. Akka. Yeɛni ṣṣenɛa-agi truḥ-as. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura la bijouterie. La bijouterie, tella la chanson. A Si Ḥmed Welḥusin, axelxal aqelɛawi. Iruḥ ɣer tala d-yagem, yufa-tt d ddheb ṣafi. Yeɛni la bijouterie n Lqelɛa, Ayt Ɛebbas, d nettat i d la bijouterie akked i ifazen deg la bijouterie. Xedmen taɛeṣṣabt, qqaren-as taɛeṣṣabt, akka. Xedmen imeqyasen, xedmen aynaten, timengucin-agi, xedmen aynat, tagi d la bijouterie, acu i yeddmen Lqelɛa? Acu i s-yeddmen? Mačči d l'agriculture, neɣ d aynat. Ddem-itt l'industrie. L'industrie. Tesɛa l'industrie, lɛesker, ad nemmeslay fell-as. Ad tissinem ay imeddukal si zik-nni, si tyemmat n ddunit. Yakk imezdaɣ xeddmen ṣṣyaɣa. Ttcebbiḥen iman-nsen ama d ameṭṭut ama d argaz, xeddmen izurar, tixutam, timengucin, tiɛeṣṣabin, ixelxalen, rrdif, xeddmen akk ya. Lakin dagi di Lqelɛa, ad tissinem, mačči d afus azzayri iman-is. Ttasen-d si Séville, deg Landalus. Wigi mi ssawalen Lɛelǧ. Les Hongrois, les Yougoslaves, les Autrichiens, les Maltais, les Espagnols, wid i yeṭṭfen akk ttawin-ten-id ar dagi, ɣef waya i tfaz. Ad tafeḍ xeddmen-asen, amek i ten-sfuggulen, d ayen ifazen mliḥ. Ṣṣyaɣa i xeddmen deg Lqelɛa, ixulef ṣṣyaɣat i yellan di lbaqi temnaḍin n tmurt. Ǧamal, tella ṣṣenɛa nniḍen, s wazal-is ur d-teqqim ara, ur nxeddem ara. Truḥ-d, pas de transmission. Ur d-teqqim ara, nettat d leḥrir. La soie, c'était une industrie. Dagi di Lqelɛa. Newweḍ ar da, wid i d-ddan d imeddukal nettuhem. Nettaf akk ttjur, nettu-t. Anda i tɛeddaḍ ad tafeḍ ttut. Ur tt-tetten ara. Newweḍ-d ar dagi, imeddukal ɣlin f ttut. Yiwen ur t-tetten ara dagi ttut a Ǧamal. Ttjur yurew, yiwen ur d-iltha zzig-s. Nekkni nḥemmel lexrif. D ayen i walaɣ, d ttut ttjur akkit, lumeɛna yiwen ur t-itett. S ttut-agi, ttjur-agi ay imeddukal, ttawin-as-d la chenille mi qqaren dudat lqes. D yiwet tbeɛɛuct, akkagi, a Ǧamal, s yis i xeddmen leḥrir. Meslay-aɣ-d ɣef ṣṣenɛa-ya. Leḥrir, le tissage. D'abord, élevage du ver à soie. Il maîtrise la femme. Mačči d argaz i ixeddmen aya, c'est la femme. Il maîtrise l'élevage du ver à soie. Ad t-id-rebbin, ad d-awin lwerq-agi akk, nettut partout, yukser, yettett aynat, ixeddem-d leḥrir. La femme, d nettat i ixeddmen le tissage de la soie. Tura ad d-nemmeslay ɣef wayen nniḍen ay yeɛnan lɛesker, axaṭer mi ara d-nemmeslay ɣef Lqelɛa, tikti tamezwarut ilaq ad tfehmem d akken d tamdint n lɛesker. C'est une citadelle. C'est une forteresse. Akka a Ǧamal? Naɛam. Tura, ɛni-yaɣ-d ɣef leḥrir-agi dima isexdamen lɛesker. Agellid, ageldun, le prince, l'amir, sselṭan, yessexdam leḥrir. Tameṭṭut di llebsa tessexdam leḥrir. Xeddmen tifularin a Ǧamal, xeddmen ladɣa aggus n leḥrir. Dagi ɣur-wen di Lqelɛa. Aggus n leḥrir, zik s lfeṭṭa d ddheb. Sɛan tagust n leḥrir, rnun-as. Yeɛni, xeddmen-tt akka a Ǧamal, wa d-teɣli akka. Ad teɣli akkagi, yeɛni, ad tṣewwer. Ad xedmen timeḥriwin, tameḥremt n leḥrir. C'est une citadelle. Truḥ llebsa-agi a Ǧamal. Aladɣa di tmeɣriwin, dagi, di temnaḍt-agi n At Ɛebbas, qlil mi ara twaliḍ akka tameṭṭut, maca yella, mazal yezga, sexdamen leḥrir-agi, aladɣa di tmeɣriwin. Ǧamal, mazal kra n tlawin akka, sbanayent-d, ṭṭfent di leɛwayed, xedment leḥrir. C'est vrai. Almi d la fin 70, di 70, yeɛni, même deg temdinin, toujours tislit, lazem ad tels llebsa n leḥrir n Lqelɛa, atan yesɛa izrigen akkagi, u ad tels la bijouterie n Lqelɛa. I yellan, yeɛni, la bijouterie-nneɣ nekkni tura, ityen, akk d winna. Tfehmeḍ? Teqqim tagi d lɛada, tura, deg 2000, tura ɣer dagi, Yebda yettenqas ciṭuḥ. Kečč tecfiḍ txedmeḍ tameɣra deg uxxam-ik, anda tlawin yella tessexdameḍ leḥrir, tettlusum tagut s leḥrir. Nettat telsa ayen at leḥrir, nekk usiɣ deg lɛesker s la tenue. I d-usiɣ la xedmeɣ service national, wwiɣ-d ayen at permission, usiɣ-d s winat, la tenue militaire, wagi d akustim-iw. Ah, akka. Iwannuɣen. Iwannuɣen, d akustim iwannuɣen. Ǧamal, tura ad nettkemmil fi ayen yeɛnan, ad d-nesmekti d akken aṭas si zik-nni, Iɛutmaniyen, Iṭurkiyen i yellan deg Lezzayer, ẓedmen-d ɣef lqelɛa-agi acḥal n tikkal. Lqelɛa, une seule fois. Yiwet tikkelt, yeɛni, ur ten-nnuɣen, ur ten-witen s sslaḥ, ula ḍeggren fell-asen berk idɣaɣen, c'est tout. C'est tout, uɣalen. Mais les combats ttilin en dehors du cercle-agi i k-d-nniɣ akka. Lḥeḍna, Lḥeḍna, la vallée de la Soummam, le Bouira, Buɣni. Buɣni. Akka, akka. Di Buɣni. Ladɣa, dagini, lɛesker iwannuɣen, iserdasen i yellan dagi, iqelɛawiyen, wwḍen ar Wehran, Lmers Lekbir. Ah, oui. Ddan ar Tlemsan. Oui. Nuḍḥen dagi, tebɛed ɣef temnaḍt-agi. Yeɛni, ay imeddukal, maɛraket Mazeɣran. Ad aɣ-ssurfen a Ǧamal. Ad neṭleb ssmaḥ, ssurfet-aɣ. Ur nezmir ara ad nemmeslay aṭas ɣef annect-a. Imi akud, lweqt yettazzal. Ǧamal, tura ini-aɣ-d kan ayen yeɛnan amek i tella, ay adra ttaddren-d tamnaḍt, lqelɛa n At Ɛebbas di l'archive, deg wass-a, di l'archive uberrani, fi lmexṭuṭat, fi l'archive, tesɛa amḍiq lqelɛa n At Ɛebbas? D'accord. Nekkini mlaleɣ Jean-Claude Arnaud, professeur deg Sorbonne. Nemlal ɣer la Bibliothèque nationale du net, yefka-yi-d, nekk ur wwiɣ ara s lexbar d acu yellan à Aix-en-Provence. Yenna-d, l'archive de Aix-en-Provence, 20 kilomètres, tixzanin-a, tazatta, akk wwin-tt seg lqelɛa. Iṛumyen, les Français. Fehmeḍ? Yella l'archive Simões, en Espagne. Yella l'archive ottomane Topkapi. Topkapi à Istanbul. Ha-ten-a les trois endroits anda yella l'archive. Yezmer lḥal, l'archive i yellan di lqelɛa, atan izger akkin i lebḥer. Tazwara, ad t-naf di l'Espagne, s waṭas. Voilà. Tesɛiḍ di Fransa, l'archive n temnaḍt-agi, Aix-en-Provence. Voilà. Illa. Ad tafeḍ a Ǧamal diɣen di Ṭṭurk. Oui. Dar Sselṭan. Voilà. Aṭas deg win l'archive n da. Zik-nni kettben Leqran s teqbaylit. Sɣarayen. L'archive-nni akk ur d-teqqim ara. Tiyita taneggarut asmi d-tekcem Fransa. 1830, lḥaǧa tamezwarut, sserɣen l'archive. Wwin l'archive. Ad nfak, meslayeɣ-d a Ǧamal ɣef llebsa n lɛesker. Ah, d'accord. Les tenues militaires. D'accord. Sexdamen aɣellad, sexdamen uzzal, llebsa-nsen, hḍeṛ-d. Llebsa-nsen, nekkini luḥqeɣ-d yiwen umɣar, ɛedda 90 sna. Yejbed-iyi-d aserwal n jeddi-s. Aserwal militaire n jeddi-s, taḍuṭ. D'accord? Yenna-d, ha-t-a Ǧamal, wagi, d ayen deg llan jeddi iḥureb yis. Akka, la tenue militaire, elle est composée, d acu yellan deg? Yella umenqar aqendur, taḍuṭ, taḍuṭ. Yesɛa izrigen akkagin, d iberkanen. Akka. Akka. Yella userwal, taḍuṭ. Akka. Umbeɛd abernus. Umbeɛd, yenna-t, aglim. Ḥzim, yenna-t ceinture, anda ara d-iɛella poignard, ad iɛella un petit pistolet, neɣ d yenna-t, fehmeḍ, le bouclier et la lance, umi neqqar amezrag. Amezrag, amezrag, la lance. Yella le botte. Le bouclier qqaren-as yatagan. Yatagan. S tmaziɣt, akka. Yella le botte. Ad teẓreḍ le porte, mačči le porte, yeɛni le dessin, yenna-t le bunezrag, atan yelsa llebsa militaire de Qelɛat Bani Ɛebbas. Ay imeddukal, ad tfehmem d akken aserdasi aɛsekri, nutni ara t-iselsen. Wagi ad ak-d-hedreɣ 1500, 1600. Nutni ara s-ifken llebsa, aglim, taḍuṭ, aserwal, as-xedmen ay imeddukal, d aglim, sexdamen aṭas aglim. Xedmen lɛesker sɛan, a Ǧamal, les cottes de mailles. Ah, les cottes de mailles. Les cottes de mailles, nettat d lbista, d tabernust, tettwaxdem s wuzzal. Lǧebba, lǧebba, tina ufan-d Ɛebdelɛaziz, sselṭan n Lqelɛa, imi t-nɣan trois armées i yejmaɛen fell-as, nɣan-t deg Lexnaq, deg Lexnaq. Yenna-t, lḥemmam, itḥalla deg l'entrée. Imi t-nɣan, ufan ɣur-s amek i yelsa? Les Espagnols, une section i yettirin fell-as. Nɣan-t nsan, nɣan-d aɛidiw-is. Yeɣli-d, ruḥen ɣur-s, nnan-ak, il porte, yenna-k géant. C'est-à-dire, lǧehl, amek qqaren d lǧehl. Ay imdukal dinna, yella wagi diɣen, asmi nɣan Sselṭan Ɛebdelɛaziz, tuhmen aɛdawen-is, d Ispanyuliyen, d Ṭṭurk, d Ṭṭurk, fazen. Twehmen imi ufan yelsa snat lbistat g uzzal, c'est des côtes de mailles, snat akkagi, tida tettqaraɛ fell-as. Snat tqeddurin. Akka. Amezruy ad d-iched, iserdasen neɣ lɛesaker At Ɛebbas kkin deg umennuɣ g yill neɣ lebḥer n Tlemsan aseggas n 1551. Llan deg umennuɣ i d-illan di Mers Lekbir di Wehran 1792. Kkin daɣen deg umennuɣ n Ǧiǧel 1664, yakk d umennuɣ n Sṭawali 1830. Ussan-a iɛeddan di teẓgi lɣaba n Buni, sulin-d, skeflen-d yiwen yiɣrem d taddart meqqren ittumeṭlen ddaw lqaɛa. Nesteqsa aselway n tɣiwant g Iɣil Ɛli. Ɛmiruc Ḥafṣi, d aselway n tɣiwant g Iɣil Ɛli. Ɛeslama-k a Ɛmiruc gar-aneɣ. Ɛeslama-k, ad k-cekkreɣ aṭas imi d-testeqsaḍ fell-aneɣ ɣer da. Ɛeslama a Dda Crif, merḥba yes-wen, merḥba yes-k, merḥba s yimdukal-agi-nneɣ i d-yusan ar da ɣer Lqelɛa, merḥba yes-wen ar Lqelɛa n At Ɛebbas, merḥba yes-wen ar tɣiwant g Iɣil Ɛli. D lwaǧeb fell-aneɣ, bien sûr, ad nesteqsi fell-awen, d nekkni ad ken-icekkren imi ɣ-d-tẓurem. Tanemmirt-nwen. Ɛmiruc, ad k-steqsiɣ nekki, imi amḍiq-agi d amḍiq umezruy, iwet iẓuran-is deg umezruy, ad yesɛu ugar n sebɛa, tmanya n leqrun. Ɛmiruc, d acu i d ddehn-nwen, d acu i d isenfaren akka ara d-teswejdem ass-a ar zdat, i wakken ma s-d-terrem azal i umḍiq-agi umezruy iretmen ass-a? Donc, d amkan i yesɛan l'histoire tameqqrant. Nekkni dagi, aṭas n leḥwayeǧ i nettprojti ad tent-nexdem au niveau n Lqelɛa. Donc, taddart n Lqelɛa neɣ le royaume n Lqelɛa n At Ɛebbas, elle est classée en 2009. En 2009, i tklasi d le patrimoine de wilaya. Umbeɛd, après, en 2015, tklasi patrimoine national, avec un décret exécutif de 2015. Donc, bien sûr, annect-agi ur d-yusi wara kan akka. Yusa-d s tazzla n waṭas n lɣaci n dagi n Lqelɛa, n waṭas n lɣaci n tɣiwant n Iɣil Ɛli, ma d les responsables, ma d les associations, ma d les citoyens n Lqelɛa. Donc, d ayen yellan f les citoyens xedmen-t. Tura, d lawan i les autorités, i wakken ad mudden tadrimt, i wakken ad concrétiser justement la restauration n le patrimoine n Lqelɛa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ɛmiruc, nekki d akken sliɣ imi i ṣennfen amḍiq-agi umezruy Lqelɛa n At Ɛebbas, weɛden i wakken ad d-fken aṣurdi, ur d-qqal ar dagi, mazal. Tettban-d tidet, itteffeɣ-d ttbut. D akken sliɣ imi d-wwḍeɣ ɣer da, ussan-a iɛeddan, teskeflem-d dagi aṭas seg yedɣaɣen, tufam later d ameqqran di lɣaba n Buni, dagi d Lqelɛa n At Ɛebbas. I tura, nekk ẓriɣ-ten dinna ɣur-k deg tɣiwant, d acu i d ddehn-nwen ad sen-txedmem tura i yedɣaɣen-agi, amek ass-a ar zdat? Exactement, Dda Crif. Donc, akka i d-tenniḍ, tella une découverte au niveau n lɣaba-agi n Buni, kra n yedɣaɣen i yettwaxdamen, donc c'est un patrimoine. Nekkni, au niveau-nneɣ, d'après ayen i neẓra, les pistes i neẓra, neɣ ayen i neɣra d tiktubin ɣef la région-agi, yettban-d d akken yezmer ad ilin deg la période numide, la période n Imaziɣen numide, avant l'arrivée des Romains, comme yezmer ad ilin les Romains, yezmer ad ilin d'autres civilisations. Donc, d acu nexdem nekkni? Justement, bac ad nekkes ccek-agi, on a contacté la tutelle, neɣra-yasen i la tutelle, nekteb-asen i la direction de la culture, i wakken ad ɣ-d-ceggɛen une équipe de spécialistes, ad ɣ-d-sbegnen d acu-t le site-agi, ad ɣ-d-xedmen la délimitation du site, ad d-iban d acu-t exactement le site-agi. D acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, c'est que la découverte tameqqrant, ur ilaq ara ad tt-neǧǧ ad truḥ kan akka. Daɣen, d lḥaǧa i d-ittwekkiden belli la région-agi, ama d Lqelɛa n At Ɛebbas, ama d ayen i s-d-iḍewren i Lqelɛa n At Ɛebbas, tesɛa azal d ameqqran deg l'histoire n tmurt n Lezzayer. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ay imdukal, d taggara n tedwilt, surfet-aɣ, nniɣ-awen-d, ur d-nemmeslay ara yeɛni s telqayt akk ɣef yisallen-agi i d-nefka, d arruc i ken-id-nurruc kan, imi aṭas n leḥwayeǧ, ur d-ikeffi ara lweqt, d ayen kan ur nezmir ara ad nɛeddi, ugar n 70, 80 dqayeq di tedwilt. Ǧamal, s wacu awal n taggara-k, d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ, d acu i iḥerqen iles-ik tebɣiḍ ad t-id-tessufɣeḍ? بارك الله فيك. Yeɛni, nekk d acu luḥḍeɣ deg les colloques i nxeddem akk, la recherche i xedmeɣ. Ɣriɣ, c'est-à-dire, acu d-ketben les Américains, acu d-ketben les Espagnols, acu d-ketben Iṛumyen, les Allemands, les Anglais. Ɣriɣ tani l'école arabe, acu d-ketben, selon les manuscrits i yellan, akk, akk, akk wigi. Plus ɣur-i l'avantage fell-asen akk, l'archéologie, le terrain et la toponymie, u kullec. Parce que nekk seqsayeɣ ifellaḥen mi t-ikerzen, seqsayeɣ wid i ikessen, d acu tufam dihin, d acu tufam, ttṣdadeɣ, la ttṣdadeɣ, ttafeɣ les vestiges akked winat, tfehmeḍ? Mais dagi, j'ai constaté que l'Algérie ttmeslayen kan histoire. Il parle pas historisme. L'histoire, bla l'historisme, c'est rien. Lazem ad teɣreḍ l'historisme. Acu meɛna-s l'historisme? Et la finalité, d acu-tt? Yeɛni lfayda, d acu-tt? Lfayda n wannect-agi. بارك الله فيك. Au 16e siècle, l'Algérie, les deux dynasties Ziyanid d winat, ugḍen uɣalen d imɣaren, mmuten. Tekker ce qu'on appelle état barbaresque. C'est l'alliance entre Sultan Abdelaziz et Kheireddin Barbaros contre le monde chrétien, si vous voulez. Akka kan, mačči akka. Bon, sur cette défense-là, les Turcs, ils sont minoritaires, hein, aux Américains. Ǧamal, s tegzi deg leɛnaya-k. Les Turcs, ils sont minoritaires. Les militaires qui ont défendu l'Algérie, c'est les Algériens. C'est faux, les Turcs. Ras el-Bahr, des Algériens. Llan quelques Turcs. Akka? L'armée de terre, c'est algérien. La cavalerie, algérien. Mazal. Alors, 16e siècle, ma yella ur truḥeḍ ara ɣer lǧuɣrafya yuɛren, ad d-asen ɣur-k ad k-qelɛen am tebṣelt. Voilà l'importance. Qqaren-as la géographie au secours de l'histoire. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ǧamal. Tanemmirt. Imeddukal-nneɣ, neǧǧa-ken di lehna. Ttiɛad-nneɣ di tikkelt nniḍen. Ad cekkreɣ akk imezdaɣ Lqelɛa n At Ɛebbas. Ad k-cekkreɣ a Ǧamal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kemmel. Ẓriɣ keččini tḥerqeḍ. Ad tissineḍ laṣel-ik d lejdud-ik. Tanemmirt a Ǧamal, neǧǧa-k deg lehna. Ṣaḥa. Amnaɛet. بارك الله فيك. Rebɛa wussan i nesɛedda di Lqelɛa, nemlal d waṭas imezdaɣ-is. Akken ma llan ssaramen s ar zdat ad tbeddel fell-asen targit. Ad d-iban uzraf neɣ lḥeqq n leɛlam, ad d-iffeɣ umezruy At Ɛebbas si ṭṭlam.